Рицкъангахь ма гатто йо-кх сан, нехан санна таро, аьтто белира сан аьлла хьайн даг чу тесча, ахь дагаяийталахь Дала хьайна елла могушалла. Берриге бахам дӀабелча а и йоцуш дукха бу хьуна. Рицкъангахь ма гатто йо-кх сан аьлла хьайн даг чу тесча, ахь бӀаьрг тохалахь хьайн доьзале, берриге шен бахам цхьа доьзало хилийта дӀалур бара ша бохуш дукха бу хьуна. Бахам керахь долу даьхни дац хьуна. Хьан дегӀан хӀора меже, хазар, бӀаьрса, бахамца эцалур доцу ниӀматаш ду хьуна. Уьш дагардина вер воцуш дукха а ду хьуна, хастам белахь Далла. Хьайна баккъала а хьайгара ниӀматийн мах хаа лаахь, дарбан цӀийнан неӀаре гӀолахь, цу чу кхоьхьучу нахе бӀаьрг тохалахь, хьоьх хьоьгуш дукха карор бу хьуна. Со ма хала воллуш ву-кх аьлла хьайн ойла кхоллалахь, ахь ойла елахь хьайна кхетачу мерза набарна, буьйса маьхьарца лазарца йоккхуш дукха бу хьуна.